Ada hijau. Wah nih ada nih. Alhamdulillah. Oh teman-teman, gua dapat manggis sih. Cari lagi. Kali ada. Cemplungin. Satu lagi ada. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya teman-teman, berjumpa lagi bersama saya Bang Adin si Koki Kebun di channel Bareta Spot Jajak Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah ya teman-teman, saya sekarang lagi ada di Bogor nih, tepatnya di Sukamakmur. Nih di sini rencananya saya mau anjlang-onjlong ke sono noh. Ya Roman, tempatnya enak banget ya. Mau kita asrukan ke sono. Nyok, kita jalan ke sono nyok. Awas bebek. Bebek licin. Licin, ngeripak di blek doang. Ini kebetulan nih saya lagi ada di bawah udah. Tadi di atas sono noh, apa jalan aspal tuh, di jalan raya tuh di atas tuh. Di atas itu tuh jalan raya. Oh, ada kolaan di sono. Nyok, kita asrukan lagi nyok. Itu lengkoas kenapa gede banget ya? Awas kayaknya mah. Bukan ya. Awas kayak begini. Cuma kalau diborongin buset deh. Banyak duit. Wah, ada daun jengkol. Daun jengkol muda. Masih dikit banget, kalau banyak mah gua ambil ini. Ini teman-teman kebetulan nih, daun jengkol. Gua udah lama kagak ngeliat daun jengkol muda kayak gini. Ini sebenarnya bisa dilalap teman-teman. Momennya pada reges begini, gua ngeri ada ulernya. Nggak jadi deh ngambilnya. Teman-teman, naik karang, gua mau nutur manggis. Kebetulan di sini banyak pohon manggis tuh di atas loh. Kita nutur, udah ada matang di atas. Kita nyari di bawahnya aja. Kita nutur. Kali aja dengan linding. Wah, ada hijau. Wah nih ada nih. Alhamdulillah. Oh teman-teman, gua dapat manggis sih. Cari lagi. Kali ada. Kita manggis. Dia anu pohon sampai ngeblatak pohonnya bang ya? Iya, kali aja daripada ngegelinding kemarin tuh. Itu Pun atuh gua tuh lumayan. Pohonnya apa ngeblatak, makanya banyak pada jatuh. Tuh bang tuh. Iya, mana lagi? Hijau. Mana? Tuh, pentil. Ini hijau, oh, mencari ini matang. Ini mau nih bibir pada kuning. Pada boes. Ntar lu lebasin kali motor. Ya kita menutur aja lah, beli juga. Oh, belum mampu. Oh, ini mah hijau tuh, udah temen atuh, matang. Emang lagi musim ini bang. Di atas banyak loh. Di atas apa banyak loh. Mau dapat atuh yang matang teman-teman, lumayan dah. Atuh gua ini mau mentah. Ih, nggak gua makan dulu ah. Ih, sudah. Ya, tapi ini ntar ya udah makannya sayang. Yuk lanjut lagi. Alhamdulillah ya teman-teman. Nih gua udah nyampe pinggir sawah teman-teman. Oh waduh. La ilah. Rumahnya sampai nyemplong men ke sana kelihatan ya noh. Oh, Iya. teman-teman, gunung pada kelihatan nyemplong banget noh. Oh, cuacanya lagi berawan nih, cerah ya. Lagi bagus cuacanya. Oh, noh, wah, noh, noh, cakep banget teman-teman noh. Orang nabun apa apa noh ya? Bulung-bulung noh. Anu noh, kan nabun kayaknya mah bakar singkong. Oh, orang bakar singkong. Pantesan roman ngetek tuh noh. Sama asap. Ini kita jalan-jalan di tengah sawah teman-teman. Tengah sawah, pinggir sawah, tengah sawah udah banyak petani. Iya. Pinggir sawah nih. Banyak petikan beadar tuh. Pada ayab-ayaban loh. Soalnya ada rumah di sono ya. Gua nanjak udah ah. Ustaz ya. Gua implang lu dari sini. Gua baru nyari gubuk buat ngaso di mana kira-kira adanya ya. Oh, tempat tempo emang implang dari jauh. Iya ya, enak banget tempatnya ya. Tempatnya. Coba tempat tempo dah lebih mana ya kira-kira ya? Sono ada nggak noh? Teman-teman, Gua tempat tempat situ nyari tempat agak dapet dah. Di situ tempatnya ribet banget, sempit banget, bari Dukdak. Lembir. Iya, tempatnya dukdak banget. Kedukdak bari gimana tuh ya? Kagak bisa anu gitu, gerakannya ribet. Oh, sono dong, sono, pinggir sono. Cakep. Oh, teman-teman, noh. Ada gunung kayak kukusan noh. Kelihatan nggak noh? Tembok dah, tuh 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 tuh, gua pinggir dulu dah. Oh, lihat noh. Cakep banget kayak kukusan. Kalau udah masjid dari jauh kelihatan noh. Oh, bener lagi noh. Kubah emas noh kayaknya. Kubah emas apa tembaga? Hah? Emas apa tembaga? Kuningan. Ayolah. Kebetulan sini deket sama rumah warga tuh. Iya itu ya. Ini rumah warga paling bawah di sini nih. Tuh. Kayaknya enaknya masak di sini deh, sini aja deh ya. Nggak jadi ah, enakan rumahnya nih. Kita siakin bang, siakin. Siapin gua korekin lu tempatnya biar enak. Biar kering tengkar, gua cacing lagi tuh. Misi ya, misi. Nah, teman-teman, kita beberes dulu, kita bebenah nih. Ah, udah putar-putar dari sini sono bolak-balik, bolak-balik. Udah kagak puguh lagu pisan. Ya. Capek gua. Ke atas tadi disuruh turun lagi. Kata di atas hujan, di bawah gua sama yang mendung ntar gua hujan. Ah, terus ini ah, capek gua. Nah, teman-teman, sekarang gua mau nyiapin perabotan gua dulu nih. Kita mau siap-siap. Tadi gua tuh dari asukan di sono, tamu manggis sampai hitam banget. Terus di sini apa namanya? Kokosan tuh. Wah, kampung semua. Ntar rencananya gua mau bikin sambal, teman-teman. Kita bikin sambal buah. Gua mau keluar-keluarin dulu perabotan gua. Nah, teman-teman, gua lagi ngeluarin perabotan gua tuh, gua siap-siapin. Nih tuh, ambil plastik. Di sini ada apanya teman-teman tuh? Ini ada kedongdong, ada manggis, ada apa namanya ya? Lupa namanya, kayak dukuh gitu. Lengkoas, lengkoas. Apa itu ya? Pokoknya Kokosan. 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 Wah, teman-teman, nih gue persiapan mau apa namanya ya? Mau ngerebus airnya dulu. Ntar gue mau ngegodok ini nih. Apa namanya, ngegodok ucusnya. Ini persiapan bumbunya teman-teman. Di sini tuh ada cabe, apa ya? Cabe keriting. Ada cabe medi. Terusnya ini ada kunyit, bawang merah tuh, bawang putih. Lengkap lah di sini dia tuh. Coba. Nah, ini gua mau bikin sambal ntar nih, sambal buah nih. Di sini ada namanya nanas madu. Ini labu siem, siem ya? Iya, labu siem. Nah, di sini terus ada manggis boleh nemu. Dongdong tadi boleh nemu juga. Nah, sama ini nih kokosan boleh nutur di sono di bawah tadi. Nah, sekarang gua mau persiapan masak airnya dulu, teman-teman. Yang pertama-tama kunyit yang udah kita kerok dulu, teman-teman. Sekarang gua mau gerus dulu. Kunyitnya udah halus. Nah, pakai jahe, jangan lupa teman-teman. Jangan lupa jahenya ditetek-tetek dulu biar gampang ngegerusnya. Nah, jahenya sesuai selera, secukupnya aja. Kalau banyak-banyak mah namanya kita bikin bandrek tuh. Kita gerus lagi teman-teman. Kita cemplungin bawang putihnya. Ini kebetulan teman-teman pas banget ya, kita masaknya di atas batu nih. Tuh batunya kayak balik pas banget tuh. Enak banget sampai patek nuncul di sini. Ya. Udah bersahabat baru tuh. Nah, ini kita lagi proses. Ini mau masak neng sebenarnya mah. Cuman memang lah andainya ya lu mah. Gua lagi utrek aja dewekan. Lah lu mah ya ayah bengkel sono. Buset lah. Ini lagi Mana? ngajak Gua temen. perempuan lagi. Tuh. Ini namanya. Lah iya tuh. Mesa. Hah? Mesa. Ini namanya Mesa. Siapa namanya Neng? Mesa Sapriani. Siapa? Mesa. Mesa. Engkau, Masya Allah ya. Ini siapa? Pada sehat Neng. Lah itu satu lagi. Lah iya bisa aja tukang kamera dah. Hah? Wah. Gua mah lagi utrek ya. Dia datang-datang narik gua perempuan kemari tuh. Ya sini Neng bantuin gua nggak apa-apa dah. Ya. Lu dari mana ya, Pak? Ya, Bang lo? Ini habis ngejemput ini. Temen cewek. Di mana lo nemunya? Di tempat Oh, balap. di sana ya rumahnya. Alhamdulillah gua jadi ada temennya dah. Iya. Nah, Udah, kita lanjut lagi. Lanjut lagi dah, ayo dah. Ya. Alhamdulillah teman-teman, gua dibawain perempuan sama tukang kamera gua tuh. Tukang kamera gua, ya ilah, bader banget dah, abu-abudagan nemu perempuan ya. Alhamdulillah dah kita jadi ketemu, ada temennya lagi deh gua ya. Tuh. Neng, ya bantuin abang ya. Ini di sini kita rencananya mau bikin rujak ucus, tapi di sini juga ada buahnya teman-teman. Tuh, Neng, Neng bantuin abang motong-motong. Bagaimana kayak motong seterah lu dah, ya. Jangan lupa diaduk, digosong, iya. Sekarang gua jual. Aduk. Hah? Aduk-aduk ini. Aduk-aduk aja dulu, ya. Jangan tublekin loh, ya, tublekin gua nangis. Iya. Buset, dah. Gue jangan dari begini dah, alhamdulillah dia ngebantuin sering-sering kayak begini, gua kagak capek, tangan gua kagak pegel. Gimana, Bang? Kayak gini aja. Pokoknya seterah dah, bagaimana seleranya potong-potong. Awas tuh ada bijinya keras. Lah iya jago lo motongnya. Gini aja ya. Ah, jangan manyun ya, Abah. Senyum dikit. Romannya beri manyun aja ya. Gue jonjon dah begini, ada ngebantuin. Baru tiduran gue mateng ini mah. Nah, di sini kita bikin sambalnya, kita pakai kokosan yang boleh nutur, ada manggis boleh nemu. Apa sambalnya kecampurin dah sama gula. Gula apa nih? Gula pasir. Bukan pasir kalau meski redam. Ya, tumpah. Udah agar aja sih. Jangan lupa nih, kita kasih garam. Kalau kata bahasa Sunda mah uyahnya. Iya. Ya, iya. Ngerti dikit-dikit, gua main di Sunda mulu. Jangan banyak-banyak, katanya kalau banyak kan kita yang kawin. Padahal bukan kebanyakan garam. Ya, emang orang aja, perbiasaannya begitu. Semuanya, Bang. Apalagi tadi sambalnya lupa gua ya. Nah, sekarang gua mau bikin sambalnya. Di sini tadi udah dicemplungin tuh, apa namanya? Kokosan. Pokoknya bikin asam remelik. Tapi Ini jangan satu lupa lagi kan? Cemplungin Neng, pas. Nah. Ya, jangan dibejek Neng itu, teman tangan lu bersih banget ya. Gak apa-apa Neng, kalau begini. Tuh manggis jangan lupa tuh. Di apa? Dikupas, masih dilemparin. Nih, gula putihnya kita kabrukin aja gitu. Gula putihnya 2 kilo. Anu kali ya, mau bikin wajik. Gimana Ceburin ini? Neng. Semua. Semuanya ke kulit-kulitnya, buset deh. Lu sih ya kalau disuruh. Wah, ini kita bikin sambal buahnya teman-teman. Ada yang ngurasin apa? Netekin dong-dong nomor baru manyun lah. Bagian gue bercandain. Di lo ketawa, aku ketawa kebangetan, gue getok bakal anjing nih. Tak tetek-tetek gue nggak mau apa Neng. Nah, sekarang gue mau bikin sambalnya. Di sini tadi udah dicemplungin tuh, apa namanya? Kokosan. Pokoknya bikin asam remelik. Tapi Ini jangan satu lupa lagi kan? Cemplungin Neng, pas. Nah. Ya, jangan dibejek Neng itu teman, tangan lu bersih banget ya. Gak apa-apa Neng, kalau begini. Tuh manggis jangan lupa tuh. Di apa? Dikupas, masih dilemparin. Nih, gula putihnya kita kabrukin aja gitu. Gula putihnya 2 kilo. Anu kali ya, mau bikin wajik. Gimana Ceburin ini? Neng. Semua. Semuanya ke kulit-kulitnya, buset deh. Lu sih ya kalau disuruh. Wah, ini kita bikin sambal buahnya teman-teman. Ada yang ngurasin apa? Netekin dong-dong nomor baru manyun lah. Bagian gue bercandain. Ya bisa aja dah. Udah semua. Udah matang sampai ngebul banget. Di sini ada ucus sudah mateng, terusnya labu siam udah mateng. Di situ nanas sudah ada. Ini sama apa tadi ya? Mangga, mangga salah gua dong-dong. Yang satu lagi manyun mulu, habis putus cinta, sian banget dah. Habis malam minggu ya Allah. Besok bang cariin biar nemu. Alhamdulillah teman-teman, tuh ucus rebus gua udah mateng. Di sini juga ada apa namanya ya? Ada labu siam tadi, labu siam apa-apa gue lupa namanya. Oh, ini dua buah-buahannya, sambal udah jadi. Gue ditemenin sama cewek-cewek cakep tuh ya. Ya, kadang biasa sebelum kita makan, sebelum kita ngerujak, lupa gua. Ini mau ngerujak bukan makan, tapi tujuannya sama, dimakan juga. Kita berdoa dulu biar Apapun yang kita makan enak dan berkah. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nah, kita coba. Neng, coba, Neng. Nih. Oh, teman-teman. Ini udah kayak kulit kabel. Kamu tahu mana nih? Gua cocol pakai sambal sono do ya. Ini rujak ucus ala koki kebon. Nah. Busek dia. Rasanya. Iya. Bikin otek. Makan, Neng. Ini rasanya tuh ya, teman-teman. Ucus itu apa namanya? Kenyal-kenyal gitu. Udah gitu, emang tadi gue taruhin bumbu udah lengkap ya. Rasanya enak gitu, gurih. Udah gitu temenin cewek-cewek cakep tuh. Nah, gurih aja. Ayo makannya jangan pada manyon aja loh. Tuh, kita betot. Ya, loncat lagi. Nih, ada nanasnya. Nah, Ada yang senyum-senyum malu. Bentar HP-nya gue kantongin. Terlalu panjang ini. Ada pisaunya tuh, lo tetek dah. Tuh. Nih, ada apa namanya? Labu siemnya. Kita cocol, teman-teman. Kita ulek-ulek. Wah. Belum masuk udah jempol duluan. Deh. Gimana rasanya? Enak banget sumpah. Enak banget. Enaknya gimana kan? Enaknya tuh banyak macamnya. Enak banget apa enak gitu? Enak banget pokoknya. Enak banget, gurih ya. Iya. Ini ala koki kebun nih. Nah. Ini ada apa namanya labu siam juga. Kebetulan labu siam ini obat buat menurunin tekanan darah tinggi juga sama tekanan kantong kosong. Sini juga ada lemonnya teman-teman tuh. Ada lemonnya kalau dirujak cocok sama sambalnya, nah, bos, saya dah. Mata gue meremlik. Buset, udah gila nih mah. Asem ya gini kan. Udah, nyerah gua. Masuk. Ya, tetek dah. Nah ya, ada nanasnya tuh. Bulu hidungnya nggak dibuangin nanas. Ini katanya bulu hidung kalau kata orang-orang mah. Lagi. Kalau nanas mah enak manis. Ada dong-dongnya, Cai. Sambalnya nggak kuat tuh gua. Pedes banget. Kalau lumayan tuh cabai medi. Mana gede banget kayak jempol. Enak nih. Panjang bener dah. Apa tuh, tuh, tuh? Peresmian rumah. Potong pita. Mesti ada kelapa di atas tuh. Bisa naik kelapa, Neng? Banyak banget tuh. Ya, oke. Nggak siapa, Neng? Punya aku. Punya aku. Ada, Punya Neng? nenek. Nenek. Iya. Boleh naik? Boleh. Bisa nggak gue kira-kira? Teman-teman, kalau temen gue udah naik yang atas merekel ini mah jago naik, gue mah kagak bisa licin. Padahal bukan kagak bisa, males gue mah. Waduh, masih banyak banget dah. Perut gue udah begak banget ini nggak kuat. Neng, cocok lagi, Neng. Masih panjang banget. Kepala gue udah belang-belangan, puyeng. Kalau kata emak gue mah dimakan nyangkut di leher. Maju kagak, mundur kagak. Mentok di leher. Minum ya kudu seember. Tuh loncat dah. Emak gue mah kan kalau gue pergi doain mulu. Iya udah kayak dukun doain. Kalau di mana-mana kan sama orang kudu sopan. Emang kudu sopan, Neng, di mana-mana. Iya. Jadi kita kalau di mana-mana sopan, nggak diganggu orang. Iya. Dimanapun kita harus sopan santun, kudu itu penting. Iya, etika kita kita jaga. Wah, teman-teman, sebenarnya ini rujaknya rujak aneh, teman-teman. Iya, nah, jarang-jarang orang mah kayak gua. PA PA dikit. Iya. Oh, coba lihat tuh. Rujak ucus. Ini kalau kata gue mah rasanya sedep banget ya. Ucusnya tadi udah gue bumbuin, udah gue rebus. Udah gitu ucusnya gurih nih ya. Nah, sambalnya loh, taruhin manggis sama apa tadi ya? Buah yang kayak dukuh tuh, boleh nutur sono di kebun. Kokosan, bu, kokosan. Ya gitu dah pokoknya. Udah gitu temenin bocah-bocah. Cewek-cewek cakep, bocah mah kecil-kecil, mah gede. Wah, ada doang-doangnya, ada nanasnya, ada labu siemnya, ada lemonnya, ada ceweknya 2 biji, tuh ada ulegannya tuh. Udah ah, gua kecembrung mulu, capek banget, gua ngasor dulu pengen minum. Ini air apa ya ngetes? Hujan. Hujan ya? Udah dah, buru-buru nih mau hujan loh, udah mendung banget. Udah. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, jangan lupa dukungannya buat channel Varietas Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Cukup sekian, gue tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.